Jest wesoło, moi drodzy. Jeżeli ja odpaliłem Hearthstone'a, to znaczy, że jest wesoło. Mogę już grać z żywymi ludźmi. Nadal gram na poziomie kupa z dupy, ale mam fan. Znaczy trochę czasami. Jak wygrywam, to mam więcej. Jak przegrywam, to się denerwuję. No, zagram sobie podstawowym paladynem. W sumie niewiele lepszych rzeczy mam. Myślę, że znalezienie dla mnie godnego przeciwnika będzie graniczyć z cudem. Jeszcze się taki nie narodził, co by był taki słaby jak ja. Także muszą naprawdę chyba poszukać gdzieś przeciwników mi po jakichś wioskach, gdzieś tam za Uralem, gdzie nie ma komputerów i internetu. Bo w przeciwnym wypadku to dziecko z podstawówki, które grałoby we wojnę, by mnie pokonało. No, ma to swoje plusy, ma to też swoje minusy. Plusy są takie, że wy ze mnie szydzicie. Minusy są takie, że... No bo to był minus. Uter kontra... Dobra. Kral! Nieważne. W każdym razie pograć można. Z honorem. Ja będę walczył bez. Relaksacyjnie. Zawsze można, wiadomo. Czemuż by nie. Gram z kompotem. Okej. Przeciwnik wciąż wybiera. No wybieraj, kompocie. Że to jest taki kompot ze świąt jeszcze. Dobra, no co ja mogę zrobić? No szarżować dzikiem, paśnikiem. I tyle. Moi drodzy, napaście sobie Melisy i naważcie Bigosu, bo oglądanie tej partii może być dla was szokujące, co najmniej. A! Dzik na dzika. Kurde, dzikiem pomyka. Dobra, a jakbym tak... Tutaj, kurde, dzika zbustował i dzikiem walnął tak. Gotowe. Można było, można. Czemu nie? Przynajmniej mam więcej HP od niego. Tak jakby to było jakieś super ważne teraz. Zrobimy larma trochę. No, panie kolego. Co tu robić? Srać i drobić, no. Widzę, że chyba trafiłem na godnego przeciwnika. Kompot, jeżeli oglądasz ten materiał, to cię pozdrawiam. Dzik za dzika, no. Tak chciał, no. Tak chciał. Moja ciura. No ja tu wiele zrobić nie mogę. Czekam na rozkaz. Gotowe. Zrobię tyle. Przynajmniej mi się jeden kryształ ostał. Już wam dupa pęka ze złości, mam nadzieję, że nikomu się nie stanie tam nic złego. Nie chcę mieć żadnego widza na sumieniu. Co to za koń? A nie, to jest totem gorejący. Gorejący to ja znam tylko krzew z Biblii, ale spoko. Możemy i tak. No dobra, ja bym zrobił tak. I tu bym zrobił tak. Do walki. A tu bym zrobił... Tak. Gotowe. I tyle. No i wciąż się dzieje życia cud. Nie gram w ogóle moi drodzy, nie gram w tą grę na streamach, bo po prostu nie mogę czytać tylu obelg w moim kierunku w tak krótkim odstępie czasu, po prostu dlatego tego nie praktykuję. Gram sobie to tak, grałem sobie z bocikami tak cichutko, jak nikt nie patrzył. A tutaj się wziąłem na odwagę i nagrałem na tubę i już wiem, że to pewnie był błąd. No ale cóż, tu jakaś fajna karta. Czemu ona taka dziwna jest? Ja bym mógł tutaj w sumie coś zrobić, no, rozbić mu na przykład to. A drugą szarżą na przykład mógłbym go bić tutaj, na buzie. I wezmę sobie te prawo światłości. I teraz mógłbym zrobić jeszcze tak. O. No i okej, dobra. To już wiem, po co jest ta karta przynajmniej. Ej, pierwszy raz mam chyba więcej HP od przeciwnika, to jest niesamowite, moi drodzy, w ogóle. Kobiety szaleją, ściągają majtki przez głowę i tak dalej.
To jest szok. On już penia. On wie, że Niklaus wyrasta na nowego MKR-a. MKRR-a. No i mi tu dupa pękła teraz. Ja Wrota są otwarte. sprowokuję. Zróbmy tak. Na drodze stoi stronnik z prowokacją. Aha, nie rozbiło jej. Przepraszam. Za sprawiedliwość. Dobra. Gotowe. I po prowokacji, miśku. No i zostawmy to, tak? Bo nic nie mogę zrobić innego. Tu jakiś Conan barbarzyńca. Aj, wstrząsnął mi mózgiem. Kurde. Niedobrze. Niedobrze, moi drodzy. Dobra, nie wiem, czy mi zaczął buczeć mikrofon? Czekajcie, bo czasem mam jakiś taki problem. Po prostu czasami tak jakby mój mikrofon jest naładowany, że jest naładowany elektrycznie. Tak sobie Czekajcie. myślę. Ja tutaj sobie tylko sprawdzę. Nie wiem, czemu się tak czasem dzieje, może ktoś wie. To będzie naprawa mikrofonu na żywo. Że mi się robi coś takiego, że po prostu... czekajcie. Że buczy tak. Moment. A, jest takie buczenie dziwne. O! Jak tutaj złapię, to pewnie słychać. Że to jest... O! Minęło. Muszę się śpieszyć. Dobra! Czekajcie! Jezu! Za honor! Za sprawiedliwość. Gotowe. Teraz szybko to wyłączyć. O, dobra, jest. To jest mecz z wielkimi problemami, moi drodzy. Ej, ale nie wyszedłem na tym tak źle nawet. To jest failowe. Nie wiem, czy on po prostu czasem zaczyna buczeć i jak go złapię i puszczę, to tak jakby jest dobrze już. Nie wiem, o co chodzi. No, chyba zaś zaczął buczeć, nie wiem. To jest takie cicho słyszalne buczenie, ale jest. I muszę coś z tym zrobić. To ostatnio się jakoś pojawiło, kiedyś tego nie było. Także wybaczcie mi. Mam nadzieję, że to nie wadzi jakoś super fest. No i co ty, człowieczku? Małej wiary. Dobra, już. Daj się pokój, kolego. Dobra, zróbmy tak. Prowokniemy. Atakniemy. Załatwił. Dobra. I za dwa totema. Za sprawiedliwość. Tak. Jeszcze tak. Na rozkaz. Gotowe. No i fantastika. No, tak bym to widział. Dobra, 16-22. Kurde! Jak to wygram, to nie wierzę w to. Jeszcze coś pewnie Wilki są gotowe. jeszcze coś z dupie i przegram. No, tutaj fajnego sobie wezwał kolegę takiego. Very powerful. Trzeba coś tutaj... Czekajcie, 2, 4, 9, 11... Trzeba coś tutaj pomyśleć solidnie. Jakby go tutaj teraz dojebać? Tak konkretnie, ale... Żeby on optymalnie... A kurde. Dobre zagranie. Dobra, zróbmy tak. Walniemy na ryj. I co? I zniszczymy mu to. Tylko w jaki sposób? Zróbmy to tak może, bo... Nie, chociaż on mi to zniszczy wtedy. No dobra, trudno. Ja się zajmę. Zróbmy tak. Tak. I tak. I tak. I tak.
I tak. Czekam na rozkaz. Gotowe. Coś takiego. Kurde, moi drodzy, może wygram. Pierwsze zwycięstwo z żywym wrogiem, nie wierzę. Ja po prostu w to nie mogę uwierzyć. Widzę, że zaś... no buczy coś, kurde. Muszę... Napiszcie, co to może być. Bo ja nie wiem. Nie mam pojęcia, z czego może być to buczenie potencjalnie. Jakieś kurde różnica napięć, albo chuj wie co. Żeby nie było, gniazdko mam z bolcem. Jakby co. No, tutaj mi zrobił ała, niefajne takie. Ale kurde, może wygram. Może bym wygrał. No dobra, już weź. Weź, daj sobie spokój, kolego. Prowokację trzeba mu będzie zepsuć. Zepsujemy. Zepsujemy. Podaj mi klucz łukowy! Dobra, dobra. Nawet się nie zorientuję, kto ich załatwił. No i myślę, że to mogłoby się udać w zasadzie. Ognia! Do walki! Do walki! Dobre. I zostało mu 1 HP. Ja nie wierzę, jaki fail. Masakra. To był błąd. Kurde, ale może wygram. Czy może chyba mi nie zbije 22, nie będzie miał czym, no. Może sobie w jakąś super mocną... nie wiem, co by on musiał zrobić. No dobra, no tu sobie się podleczy, ale... ale ile? Ale ile tak można? Coś tutaj, kurde, kolega teraz... kolega kompot na wszystkie strony kombinuje. W żabę mnie tu zamienił. Rozbił mi prowokację dziad. To niesamowite! No dobra. To ja się zajmę. Jest, moi drodzy! Pierwsze zwycięstwo nad żywym wrogiem! Moi drodzy! Hurray! Hurray! Kurde, z buczeniem i z przeszkodami i w ogóle, ale pierwsze zwycięstwo nad żywym przeciwnikiem. Święto, moi drodzy, normalnie nie wierzę. Ja idę pić wódkę, Czuję, że to jest normalnie początek mojej wielkiej kariery w kurde, no tutaj, w Hearthstone'ie. 2 pakiety, to jest szałpał, moi drodzy, to się nie da opisać. Dobra, ja lecę naprawić mikrofon, a wy nie zapomnijcie łapki w górę zostawić za takie cudowne playsy i w ogóle co. Zapraszam na G2, na Facebooka i tak, trzymajcie się.